Diyos, marahay na hapon po sa inugubos mga tugang, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atender kada banal na misa. Paki-offer ilaag tabi sa silent mode and sa inyong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa. Manteneron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon ng Santa Misa. Diyos mabalos po. Maluhod po ang gabo sa pagpamibig ang orasyo emperata. Pamibi laban sa bagyo siniba pang mga kalamidad. Sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mga puso sa pagpapasalamat. Huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman sa pagtaomo kan sa mga pangangaipo di sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Day minasabotan asin nautob an sa imong kabutan at amanon an kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mga salanggibo. Asin ngunyan, namamatayan mina ang padusang balikan sa mga pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli kay ni, naglalawig ang tig-initan. Nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Day kaming mabibirikan kundi ka mamumuto na Ama, sa imo kami minahaga din kapatawaran kan sa mga kasalan. Ilikay mo kami, an sa mga namumutan asin mga pagragaring, sa peligro ng mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na para surog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señor de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señor de Salvación, Ipamigbi mo kami. Nuestra Señor de Salvación, Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamigbi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marahin hapon po sinigubaw sa mga tugang. Ngunyan, iyo po ang ika-22 sa Domingo sa ordinaryong panahon, as in an World Day of Prayer for the Care of Creation. Isabay po niya to ang mga minasunod na intensyones sa tuyang Santa Misa. Thanksgiving offered by Logroño Batalier family. Thanksgiving for her birthday offered by Rosemary Aranya. Thanksgiving offered by Mishi Joy Fernandez, Noel D. Esteves, Anbert L. Orlein and Presto, Mr. and Mrs. Ibanga and family, Chris Bobis Boholano, and Thanksgiving for Wailin, offered by Nunita D. Esplana. Special intention for successful result of Miss Bicolandia 2024, offered by Nikki Angela Barcela, and special intention offered by Noel D. Esteves. For the eternal repose of the following souls, for the death anniversary of Rodel, offered by Archaga family, for all souls, offered by Maliapre family, for Ramon, offered by an anonymous, for the souls of Mary Rose and Adele, offered by Mishi Joy Fernandez,
For Mario, by Noel D. Esteves. For the souls of Wilfredo and Fe, offered by Nonita Esplana. For the souls of Salvacion, Rodolfo and all souls, offered by Balde Perez family. And for the soul of Violeta, offered by Pareja family. Banwaan ng Diyos, matindog panggabos sa sinsarabay niya tong awiton, an awit sa pagpuon. Sangaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Today is World Day of Prayer for the Care of Creation. Pinapagirumdum sa tuya na kita mga katiwala kan gabos na biyayang itinao kan mahal na Diyos. Kaya mapuon kita kan sa tuyang selebrasyon sa pagrumdum asin pagsulsol sa mga pagkakataon na napatimasang ta ang mga biyayang ipinagkatiwala sa tuya. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Helasasin Santos, asin sa Indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurangnan tang Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kakurangan,
pamurawayon taan kaglalang kan gabos. Mamibi kita. O Diyos nin mga kabagsikan, na sa imo ang gabos na pinakamarhay, itilanhok mo sa samuyang mga daghan ang pagkamuot sa imong ngaran, asin warasan na sa pag-uswag nin kabanalan, ang mga marhay na bagay, samo sa imong patalubuon, asin sa maigot na pagbantay, ang mga pinatalubo sa imong atamanon. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Sa enat na babasahon, si Moises, pinapagiromdom ang mga Israelita, na sunodon ang mga tugon kan kagurangnan. Sa pagsunod kan mga tugon kan kagurangnan, tinatawan kita nin kadunongan, asin buhay na daing kasagkoran. Himatayan po niya to ang enat na babasahon. Pagbasa sa libro kan Deuteronomio. Sinabihan ni Moises ang mga tao, kuyugon nindo ang gabos na tugon, asin pagbuot na itinutukdo ko. Tanganing mabuhay kamo, asin masadirihan nindo, ang daga na itinatao sa indo nin kagurangnan, ang Diyos kan sa indong ginikanan. Dain nindo pagdagdagan o pag-inaan, ang mga ipinagbuot ko sa indo. Kuyugon nindo ang mga pagbuot nin kagurangnan, na sa indong Diyos, na itinao ko sa indo. Maimbod na utubon nindo iyan, asin iyan ang magpapahiling sa ibang nasyon kan sa indong kadunungan. Kung madangog ninda ang mga tugo na ini, masabi sinda, totoong madunong asin may pakasabot ang banwaan na ini. Arin na mapangyaring nasyon, ang igwanin Diyos na harani sa iya, arog sa kagurangnan na satong Diyos, na harani na marahay sa sato, kung minaapod kita sa iya. Arin na mapangyaring nasyon, ang igwanin mga matanos, na tugon asin pagbuot, arog kan itinao ko sa indongon yan na aldaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan, si Isay ang maerok sa imong tolda. Kagurangnan, si Isay ang maerok sa imong tolda. An makinuyog-kuyog sa Diyos sa gabos na bagay, asin nagigibon nin katanosan, asin nagtataram nin katotohan,
asin dai nagbabalubagi. Kagurangnan, si Isay ang maerok sa saymong tolda. Dai siya nagibonin maraot sa iyang katuod, ni nagdadara nin salang bareta dapit sa iyang kataed. Ikinakaungis niya ang mga isinisikwal nin Diyos, alagad ginagalangan niya ang mga may pagkatakot sa kagurangnan. Kagurangnan, si Isay ang maerok sa saymong tolda. Dai siya nagpapautang na may patubo, asin dai nagpapasuhol tumang sa mayo nin sala, ang nagigibo kan mga bagay na ini, dai nanggad matatanyog. Kagurangnan, si Isay ang maerok sa saymong tolda. Sa ikadawang mabasahon, pinapagiramdam sa tuya, nagabos sa marahay asin perpektong regalo, hali sa kagurangnan. Kuguson taan sa iyang tataramon asin mga gibo, asin mamuot sa mga nangangaipo, tanganing papagdanayon niya to ang pagiging mainbod sa kagurangnan. Ani kadawang mabasahon. Pagbasa sa surat ni Santiago. Namumutan kong mga tugang, ang lambang balaog na marhay, asin ang lambang tunay na regalo gikan sa langit, hali sa ama na kaglalan kagabos na liwanag sa langit. Sa iya mayo nin pagliwat o anino nin pagbabago. Sa kabutan niya, linalang niya kita sa paagi kan tataramon nin katotoohan. Tanganing kita ang maging urog sa gabos niyang linalang. Mahuyong ako unindo ang tataramon na itinanom nin Diyos sa indong mga puso. Huli ta iyo iyan ang maligtas sa indo. Bako sa nang dangugon nindo ang tataramon nin Diyos kundi gibuhon. Takundai, kamuman sana ang nagdadaya sa sadiri nindo. Sa Diyos Ama ang malinig sa kamayong digtang pagkamaki Diyos, iyo ini. Ang pagtabang sa mga ilo asin sa mga babaeng balo sa saindang kasakitan, dangan ang pag-ingat sa sadiri na dai madigtaan kan kinaban. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog kay San Marcos. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagkapirang Fariseo asin para tukdo kan katugunan. Nahali pa sa Jerusalem ang nagtiripon sa palibot ni Jesus. Namasdaninda na nagkapira sa mga disipulo ni Jesus nagkakakan na maati ang kamot. Dahil sinda naghanaw ning kamot bago magkakan. Hulitaan mga Fariseo asin ang mga tao nagsusunod sa mga itinukdo kayto kan mga ginikanan. Dai minakakan sa kuna dai maghanaw nin kamot. Ni minakakan nin anuman na hali sa saudan na dai nguna hugasan. Sagod pang mga pagsusundon na inuutob ninda arog kang paghugas nin mga tasa, kuron, bronseng mangko, sa kahigdaan. Kaya hinapot si Jesus kan mga Fariseo, asin kan mga paratukdo kan katugunan. Daw tadai sinusunod kan mga disipulo mo, ang mga katukduan na hali pa sa satong mga ginikanan, kundi minakakan sindang maati ang mga kamot. Nagsimbag si Jesus. Tama nang gad ang sinabi ni Propeta Isaías dapit sa indong mga parasaginsagin. Kan isinurat niya ini. Inuumaw ako kan mga taong ini kan sa indang muso. Alagad harayo sa ko an sa indang puso. Ang pagsamba ninda sa ko mayo nin halaga. Huli tay tinukdo ninda bilang doktrina, mga pagbuot in mga tao sana. Nagsabi pa si Jesus, isinisikwal nindo ang tugon nin Dios, asin kinukuyog ang mga katukduan nin mga tao. Pinaranin giraray ni Jesus ang mga tao dangan sinabihan, danguga sa kasabutan nindo, ang gabos na sasabihon ko sa indo.
bakong ang minalaog sa nguso kan tawo ang nakakapaati sa iya sa atubang nin Dios, kundi ang minalawas sa iya. Huli tahali sa laog sa puso nin tawo, minagikan ang mga maraot na kaisipan, imoralidad, paghabon, paggadan, panambay, pagkaara, katampalasan, pandaya, kadustaan, pagkauri, chismis, kapabaw-abawan, dangan kalulungan. Ining mga karatan nagikan sa puso kan tawo, iyo ang nakakapaati sa iya. An marahay na bareta kan sa tuong kagurangnan. Pag-omaw sa imo, Kristo. Sa libro kan Deuteronomio, mababasa ang mga laws and precepts that were handed down sa mga Hudiyo through the centuries. Ang original pong pakasabot ninda, yun na ang mga laws ninda are not meant to be restrictive, but to be the source of their liberation. Those laws should set them apart from other neighboring countries and should guide them in their pursuit of deepening their relationship with God. Kaya po si Moises sa inot na pagbasa, sinabihan sindang, dangugunin do ang mga pagbuot nin kagurangnan, nin mahal na Diyos. Kung anong sinasabi sa inda, kan mga laws, kaipuhan si isa puso ninda ang mga laws na ini, asin maging parte kang buhay ninda. However, sa kahaluyan, nagparadagdag ang mga laws and precepts ninda. Saro po sa pinaka-importanting practice o kaugalian kan mga Hudiyo, iyon na kaipuhan pirmi sindang malinig or to keep oneself clean. Because dahil po sila makaka-participate sa pagsamba sa Diyos sa templo without being in the state of ritual purity. Ibig sabihin, dahil dapat sila makontaminate even unintentionally kan mga bagay na pig-prohibit kan sa indang laws. Araw kang pagkakan ka mga hayop na pig-considerar na maati o makaduta sa mga tao na dudugo. Makakapot sa mga gadan, mati makan ang lubngan. Kaya baga po ang kadaklan ng lubngan duman, mga puti ang luwas, kaning mahiling tulos, day mati makan. O pag, lalo na po sa mga leproso, pig-consider po nila ini mga maati. Sa mga bagong pangaki, they are considered unclean for several days. Ang mga pagkakan, nahali sa saudan, mga bagay na kay pon ng linigan, kung makontaminate po, kay pon i-purify ang sadiri with the ritual of cleaning. Kay pon o kaya magbayad para sa mga sacrifices na idudulot sa sa templo, to purify them. Kung marumduman po rin si Birhen Maria, kanangaki siya kay Jesus, she is considered unclean for several days. Kaya po sila nagduman sa templo to purify her first bago idulot si Jesus sa templo. Kaya ang mga Pariseo po sinabihan si Jesus, kung nata sa iyang mga disipulo, dahil naghuhugas kan kamot bago magkakan. Tama po, kung isipon na dapat maghugas kay kamot bago magkakan. Bago po ini maraot mga tugang sa panahon ta, alagad sinasabi digdi po ni Jesus sa inda na sa pagsunod ninda kang kadakol na mga tugon asin ritual ning paglinig, mas tinatawan ninda ang halaga ang external na paglinig kaysa sa internal. Sabi baga ni Jesus, inuumaw ako kan mga taong ini kan sa indang nguso, alagad harayo sa ko ang sa indang puso. Sa masyadong pagpahalaga sa mga external na pag-utob kan tugon asin ritual, dai po nagrarom ang sa indang pagsabot, pagtubod, asin relasyon sa Diyos, harayuan sa indang puso, asin ang sa indang pagsamba, walang halaga. Siring man po lininaw sa inda ni Jesus na ang minalawg sa tao nakakapaati, dahil po nakakapaati sa iya, sa atubang nin Diyos, kundi ang minalawas sa iyang puso. Pigpasabot sa inda ni Jesus,
na daipong maati sa gabos na nilalang ng Diyos. Ano man po kung makakapot kita ni may hilang, o kaya sa mga paraimbal sa mo, nakakapot kang gadan, o makaduta kita sa mga taong digdudugo. Dahil man po na-offend ka ng mahal na Diyos, ang nakaka-offend sa mahal na Diyos, iyo po ang karatan na nanghali sa puso ng tao. Sabi pagadig sa Ebanghelyo ta, hali sa puso ng tao, minagikan ang mga maraot na kaisipan, imoralidad, paghabon, paggadan, panambay, pagkaara, katampalasan, pagdaya, kadustaan, pagkauri, chismis, kaapaw-abawan, kalulungan. Ining mga karatan po ang gikan sa puso ng tao na iyo ang nakapaati. Sa ikadawang pagbasa sabi ni Santiago, na bako sa nang dangugon ang tataramo ng Diyos, kundi gibuhon. Be doers of the word, not hearers only. Na sa pag-ako ta, pagdangog kang tataramo ng Diyos, sa satong mga buhay, lugod may pagbabago sa to. Natatransformar ang satong mga buhay, gawi, asin puso. Ang totoong pagsunod sa kagurangnan, bako lang nagdadangog, alagad naghihiro, nagsusunod sa kabuutan kan Diyos. Sabi baga po niya, ang malinig sa kamayong digtang pagkamakadiyos, iyo ini, ang nagtatabang sa mga ilo asin mga balo sa idang kasakitan, dangan pag-ingat sa sadiri na daing madigtaan kan kinaban. Iyo po ini ang problema kan mga Pariseo asin eskribas, mga maaram sa lay, matibay magdangog, magtaram, kang katukduan, alagad superficial ang relasyon sa Diyos. Ano po ang mga nagluluwas sa puso ta? An sa tong bang pagsamba, totoo o superficial sana? Mga tugang ang pagiging Kristiyano, Katoliko, bako lang dinadangog ang mga katutukan ni Kristo, lalo na ang tugon, kan pagkamot, kundi ang nainigibuhon ta. Dahil lang namimibi o basta lang mag-ako kan mga sakramento, alagad isinasabuhay po ini. Kita po na mga pinaniniwalaan ng Diyos kang gabos na balaog, gabos po ini marhay. Ang mga marhay na pinaniwalaan kan mga balaog, nakapatugmad po sa pusong nababago kan tataramo ng Diyos, nagiging bukas sa iyang pag-apod. Ngunyan po mga tugang na Domingo, yung man po ang pigaapod na World Day Prayer for the Care of Creation. Siring nakita po mga bilang diocese, sabi kang nagbabaklay po kitang ngunyan na masod ng mga taon na ini, pasiring sa hubileo, kan sa tong pagiging diocese, sa pagiging 75 years, kan sa tong pagiging diocese. Katakot po ka ini, nagpaluwas po ang sa tong obispo ni sarong pastoral letter, na may temang simbahan, nin mga katiwala, nangangataman, namamahala. Sinasabi kan sa tong obispo, sa iyang surat pastoral, na sa iya pong dinigdeklara ang taon na 2025 as the year of stewardship. Taon nin pamamahala. Sarap pong pangapudan asin pagsadul sa to, na idusay ang sadiri bilang mga responsableng paraataman asin tagapamahala na pinagkatiwalaan kan mga mahalagang regalo ng Diyos. Formalmente po ining bubukasan kasabay kan pagpuon kan season of creation sa laog kang Santa Misa sa kapistahan po ni San Gregorio Magno sa ang ipong ikadawang patron kan sa tong diocese sa Albay Cathedral sa September 3, alas 5:30 nin hapon. Mga tugang, sabi sa surat pastoral ni kan sa tong obispo, ang pamamahala kasimbagan sa grasya na sa tong inako sa mahal na Diyos. Sabi po duman,
Ang Dios tinawan ang tao ning kakayahan mag-ataman kan sa iyang pinaniwala sa iya. Maging para ataman bako sa nakang kapalibutan. Pati sa lado kang ekonomiya, salud o health, teknolohiya, asin kultura. Iyo po ini mga bagay na ini, iyo po ang mga balaog na tinawag ni mahal na Diyos. Bako lang po na paglingawan ta, pasiparahon ta, kundi inaapod ang kitang kung paano kita natong ini atamanon, maging katiwala, paano tayo ini pamahalaan ng mga bagay na ini. Sa taon ng pamamahala po, igwaning tulong tema na magiging giya sa tuya, tanganing mapaghurup-hurupa ng mga bagay na ini. Asin magiyahan kita sa pagiging katiwala niya to. Enot po, ipa ang konversyon kan puso. Sabi naman sa surat ni kansatong obispo, konversyon kan puso o conversion of the heart. Digdi po minapuundaan pangapudan sa pamamahala, sabi kang satong obispo. Inaagyat kita na talikdan ang pagiging makasadiri. Asin daing pakilabot. Inaagyat kita na kuguso ng espiritu ng karigunan, pagiging generoso, asin ang responsibilidad. Ang sunod po ang hararam na pagmakulog. Kung sa inang satong Santo Papa, si Pope Francis, sinasadulmang kita na atamanon ang gabus na nilalang. Arog kan mga maluluya, arog kan satong kapwa. Pantulo po ang pakihiras sa responsibilidad o co-responsibility. Ang pamamahala sa rong paghiras sa responsibilidad na minamidbid kan pagkadurugtong kan buhay ning gabos. Gabos na linalang. Gabos po kita mga tugang parte kang linalang kan Dios. Igo kita ni mga koneksyon. Iyo po ang satong kaglalang. Iyo po ang karahayan kan Dios. Hinahagad sa digdi po na magdanay para na kita magdanay na maging para ataman. Ako unang responsibilidad na ini para sa bako lang sa tuong niya na panahon, kundi is para sa mga masunod na henerasyon. Bako lang kita magpakatiwas, mag-enjoy ngunyan kang gabus na nilalang ng Diyos sa mga balaog na tinatao sa tuya. Alagad kita maging responsable sa pag-manage kang mga bagay na ini, lalo na kang sa tuyang finance, kultura, ekonomiya. Ang sa itong kapalibutan, ini po, ipinapasa po ini, lalo ang kultura ta sa mga masunod na henerasyon. Sinasabi kang sa itong obispo na matabangan lugod kita kan sa tuyang mahal na ina, Santa Maria, sa tuyang espuerso bilang sarong diocese. Asin mamuklat sa tong mga puso ang pagbabago, pagiging bukas sa pangapudan ng Diyos. Ini pong pastoral letter sa iya pong pinirmahan sa katuninungan ng kagurangnan, hali po sa tong obispo, Most Reverend Joel Z. Bailon, DD, Obispo kan Legazpi. Naghihinguwa na daisa na nagdadangog, kundi ginigibo an satong pagtubod. Ipahayag ta ini. Nagtutubod ako sa sarong Dios amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin da inahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo. Bugtong na aki kan Dios, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw. Totoong Diyos, nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki da ilinanang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagtigwakan gabos,
huli sa satong mga tawo, asin huli sa satong kaligtasan. Naghilig siya halos sa kalangitan. Asin na nilaman, huli ka ng Espiritu Santo, Kibirhen Maria, asin na nitawo. Ipinako pa sa krus para sa to, kan panahon ni Poncio Pilato. Nagtios sagkot sa kagadanan, asin inilubong. Asin ka ni katulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan. Asin suminakat sa langit. Nagtutukaw sa tuokan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom as mga buhay, asin mga gadan. Han sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki. Siya kaiba kan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamurawan. Siya nagtaram sa paagi nin mga propeta, asin sa saro, banal, katoliko, sinapostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad nin mga kasalan, asin nagahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Sa pagpuunta po ngunyan na aldaw kan season of creation, mamibi kita sa kaglalang, idulot taan sa tuyang mga pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa simbahan na siya maging maimbod na katiwala kang linalang kan Diyos, nagtataunin marhay na pangarugan sa pag-ataman kan kapalibutan, asin mga linalang, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa lideres kan kinaban, na sinda ma-inspirar sa paghimo kan mga polisiya na maprotehir kan kapalibutan, mabusol kan pagpadanay kan mga rekurso, asin pagsimbag sa pagbabago kan klima, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa satuyang mga komunidad, nakuguson ta ang pangapudan sa konbersyon kan puso, pagbibirik hali sa mga maraot na gawi, asin pinipili na mabuhay sa pakisumaro sa mga linalang, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na nagtitios, huli kan pagkaraot kan kapalibutan, asin mga epekto kan pagbabago kan klima, nalugod makakuha asin daning tabang, asin suporta, sa paagi kan sa tuyang sararong esperso, na atamanon ang kumunya tong ierokan, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa tuyang parokya, na mamidbidan ta, na ang tunay na kalinigan bako hali sa panluwas ng mga ritual kundi, hali sa puso na namumuot sa Diyos, asin nagmamakulog sa iyang linalang, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na daing sawang nagtatrabaho, sa pag-ataman kang kapalibutan, urog na itong imbwelto sa mga lakdang kan sa tuyang diocese, nalugod mapakusog sinda, asin bendisyonan, ang sa idang mga gibo, ipamibi ta. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Para sa gabos na uya digdi, nalugod ma-inspirar kita kan kagayunan kang linalang, na para rumon ang satuyang paninindugan, ang pag-ataman kang kapalibutan, asin tukduan ang maabot na kapag-arakian, kang kahalagahan kang pag-ataman kang kinaban, mamibi kita. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. O Diyos, nakaglalang kan gabos, hinanyugaan sa muyang pamibi, tawi kami nin puso na matinao, tanganing magin mga marhay na katiwala kan sa imong mga grasya, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang liturhiya kanyo Eucharistia.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Ako on manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot. Para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran. Para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, saan banal na pagdulot mi, danay lugod na makatao sa mo, kan nakakaligtas na bendisyon. Tanganing an ginigibo sa misteryo, mahaman sa kabagsikan, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. iitaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo, kagurangnan banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Ginibo mo an gabos na sangkap kan kinaban, asin hinusay mo an paliwat-liwat kan mga panahon. Alagad ang tawo, linalang mo sa ladawan mo, ipinasakop mo sa iya ang gabos na ngangalasan kan mga bagay, tanganing siring sa tagapamahala, magin kagurangnan kan gabos mong linalang, asin sa atubang kan darakula mong gibo, padagos kaming mag-umaw sa imo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Kaya kaiba kan angheles, nag-uumaw kami sa imo, nagkukurahaw sa magayagayang selebrasyon. Kagurangnan, ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, magin hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuasyanin tinapay, asin nagpasalamat, binaak, dangan tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod.
Daya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagada na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa si Francisco, kan sa mong Obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, han sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina ni Diyos, Nuestra Señora de Peñafrancia, kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urog na si San Judas Tadeo, si San Francisco de Assis, asinan gabos na santos, na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Heso Kristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro ka ng Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Mamibi kita sa kaglalang kan gabos. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo.
Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigo na kami mapatuninong asin magkaboronyog, susog sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kamo kantanda nin katuninongan. mga tugang uya si Yesu Kristo na naghihiling sa laog kan puso. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagan magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen.
mamibi kita. Kagurangnan, kaming nabasog, kan tinapay na langit nun, nag-aarang na parigunonan sa mong mga puso, kaining kakanonin pagkamuot, sagkod na masibot kami sa paglingkod sa imo, sa samong mga kapwa. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Maluhod po kita, papamibi unta an pamibi sa pangataman nin mga linalang. Pamibinin pangataman sa mga linalang. O Diyos, sin pagkamuot asin buhay, sa mong ginikanan asin padudumanan, kagibonin gabos na uya sa mo, asinin gabos sa kapalibutan. Ako aan sa mong dalisay na pag-omaw asin pagsamba sa imong kamurawayan. Sa kapinunan, winaras mo ang liwanag, minasdan mo ang gabos mong linalang. Pinangyari mo sa inda ang kahusayan asin karahayan, asin sa tawo, pinaghiras mo ang katungdan, nin pangataman, asin pamamahala. Patawada kami sa mga sala ming naginibo, nin pagsuhay sa kabutan mo, nin kapaabaw-abawan, asin padagos na pagpamatisalang sa kalikasan, asin katigayonan nin pagiging kabaing mo, asin katuwang mo. Siring sa sarugoon mong si David, kami nagsusulsol asin nag-aarang, pusong malinig, lalangas ako, O Diyos. Sarong bago asin maimbod na espiritu, ibugtak mo sa ko. Tabangan mo kaming magbalik buot sa imo. Bangunon mo kami hali sa kapadungkalan, na maging malinaw sa mawaan pagiging katiwala. Asin nabako kami Diyos, kundi ikasana, wara ng iba. Naigalang mi an sa mong kapwa, kasaro nin gabos mong mga linalang. Sagom kan sa imong kakusugan asin kabagsikan. Giboha kaming mga tagahasok, tagaprotohir, asin mga borabod na magtatao sa mong kapwa, asin sa imong malinalang, nin buhay na magsusupay sagkod sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Francisco de Assis, Ipamibi mo kami. matukaw po para sa nagkapirang announcement. Magkakaiga po ng second collection para po ini sa pro seminaryo. Anatipon po niya to sa mga misa kanakaging Sabado sin Domingo, nagabot po sa 34,156 pesos and 65 centavos. Anambag po niya to sa siring na misa, nagabot po sa 3,735 pesos and 75 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 5,772 pesos and 10 centavos para po ini sa tada. Siring man sa Setyembre 2, sagkod 4, aldaw ng Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po ng Triduum Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro or sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niyatong giromdomon. Mauot man po pasalamatan ang mga nag-donate kanakaging simana. Anonymous, 1,500 pesos. Duwang Anonymous, 1,000 pesos. Duwang Anonymous, 500 pesos. Anonymous, 400. Anonymous, 300. Salamenyo Family, 5,000 pesos. Mr. and Mrs. Magdaong, 2,000 pesos. ERF Family, 1,000 pesos. Asin Sarong Devotee, 500 pesos. Salamat po, Sin Diyos Mabalos. Salamat po sa indong pagiging marhay na katiwala, kaining satuyang parokya, ining satuyang simbahan. Han kagurangnan mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo, bendisyonan po kamo kan mamumuton na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, magdanay kita sa pagkamaot kay Kristo. Salamat sa Diyos.